Ekka hoda, ei Bharot ba Bangladesh Tripitok ebong Pali idu nei, Bharoto nei, Bangladesh-o nei. Te Tripitok pottegoi, Pali pottegoi, ja porette Lanka, Burma, Thailand. Othocho Bharotot elo, sa, hodok bojong idugo manuchun, ha? Hindu gune ottachar guri Buddho dhormoan dabi diyon, te Buddho dhormo age je hudu, Lanka, Burma, Thailand. Hindu gun jodi gom odak, Buddho dhormo idu thelo, te ekhon idu gile ami Tripitok porile hudu jabo te? Lanka, Burma. Te Pali porile goi, ei sikke mui bek Tripitokko anibar hotte te, bujoj? Bek Tripitokko 84,000 dhormoskondo, Borgua, Changmai, Marmai milinei igun dan goro, bujoj? Tarpor ui byakarono ana diye. Jidukko byakaron agon Lanka, Burma doge ai. Idu nei, Rangamattyar Pali potton dagi noi. Ei idu Bangladesh je Pali ni bole uchcharon osuddho. Mui batil guri dim, bujoj? Ama Pali idu. Ine Lanka, Burma, tal ei boiyun, anye de boiyun idu neiyu. Birat birat boi idu Podomala boi sabe ide. Bongso dibe, e ma baiye sindi on, emma ma boi age birat. Prothom bhag, ditiyo bhag, Palir bele sigun bele baiye sikki. Bujhon? Tahole idu Paliyo noi ebong Tripitogo noi. Te idu jodi Tripitok no thele, Pali no thele, ami Buddho dhormoan hi loi guribo? Bujhoj? Kintu mor no lage. Mui parongor ben. Iya, Tripitok sara guri. Tomacche songgroho gorongotte. Hi bujhoj? Te tumi parle bare, miliyai motte ja pare, tumi edattun hoi hoi, 84,000 dhormoskondo igun bekkun loi jo. Ekhon binoybo sej oye, sutro ser bhagot ek bhag icchon. Te aro tin bhag bagi agon. Te sutro gun judi elak oi, te Abhidhormo. Aro onnanno boi agon. Te onnanno boi sutro, te tin ser almari lagibo botte. Te ogoran bidire jonga somogro Tripitokko hoi almari lagibo. Te more hoye de bor bor almari tinno lagibo. Goda Tripitokko Hulko lagibo de? Tinno. Te sigun jodi Pali, byakaron ana jiye. Se byakaron, e program ayo hoi patang oi. Rangamatya college-o matro hoi patang oi, buja to na bujai. Idu boro une lekkon de gua. Pali probe. Soga diyo no le asi bekkune. Sittun uttom Pali sombonde boi agede bujoj? Te idu college-ot toto dasi noi. Te mui hudu manotte ekkune, Borguare yo Changmare hotte, ei boiyun jodi tubo ole, te mui sahajjo sange ki Chakma, Borua, Marma, MA, doctor. Ei je Ingreji boiyun, doctor nole MA nole buji patton. Te, BA pass-o agon, ejo. Puri paron no bujon. Boiyun bujoj. BA gune hi diye? No bujon. Te Brahmadotto te MA pojje bole, tui bujoni, bole bujong gor. Te sat MA pass guri ta bujette te, ho. Te jara diye babona gore loi de, ho. Ta, accha, sure chore kotte. Sekke oro duyon de. Sekke hole MA pass, doctor, me hotte ai. Hi hotte? Sekke oro to lab gojjon de. Sekke hudu doctor, hudu MA pass. Ar sigun ene lab gojjon de. Akkuni ya bhante hoi doctor. Aro hi? MA pass. Oi boiyun hocche. Sekke boi nei, bujoj? Sekke mugedi hoye dete. Mugedi hoye ai nirokkor manjeyo pajjon. Hona mugedi hoye ai nirokkor manjeyo margo lab gori pajjon. Se banini ukkun agede Ingreji di. Bujoj? Te mui silunge eto bochore Bangla bhasha di boi nei. Bangla okkore di hide boi nei, gom boi nei. Te paide hudu Burma, Thailand, Lanka, Hindi ar Ingreji. Bujoj? Te idu mui sangotte Lanka bhasha yo pattong noi. Burma yo pattong noi. Thailand yo pattong noi. Hindi yo no paribo. Te Ingreji do di kira madi pare, mile mote bujoj? Kaje mui Ingreji di anana dorkar. Bujoj? Te Lanka Burma leya dol no paribong ami. Rajyo bande hidu sikke goi, te ijalai, mui huyot, mui thakte, mui bortoman thakte ai. Ei boiyun tube diye, Changma, Borua, MA pass, doctor, mui 200, 250 ba 300. Je dhorom ora guri di parong, ta hole thebo Buddho dhormo. E matric pass oi, olpo pora loi no paribo bujoj. Olpo pora loi gela sodo dagi khiyal no gotton. Oye, purikka khiyal no goren. MA, PhD, ain, rajniti. Hei, soto thik bujoj tui, sadharon tui MA pass. Tui rajniti janos, dhormo niti janos. Ei je somaj niti janot, Sontoje gorot tui ta, mui onek mui enya buro bacchun sunonge, te bele geni. Mui kichu no hong, hole Sontoje geni. Accha, mui kichu no hong. Ta hono din doro, tumi iyot te iyot lagoi, bekkun Bangali bakke du. Oye hona, ei more Santi Bahini hujon de. Ikko meyuni huliya. Meyuni Bangal gitte icchon. E te bele hi hoide se, hi geta ekka meyuni tei. Bekkun bele India ni he, Changma un, Sontoje ai bore ekka meyuni hule huye de. Te jei de ene Bangal un bele bore. Bujoj? Mui bole hub gom gam gojje hon. Honau! Bujoj? E mui hulu mui giyane degong, Sontojottun giyan goda sobai nei, kichu nei, ta satto satte, te dangor do satte. Hona, hei, Sontojo hoda ase doro de, tattun giyan nei. Te iyottu umdatte, omugore maro oi, omugore maro oi, su somajje biye de o. Sigune do ami no mariyong, te parlun ni? He? Iyottu ranga bacche bole ta padi manuj, more holon diye. Umugore guli goro goi. Ese prai 70-tun bej jon muri. Bujoj? MA pass, BA pass, jiyon da muri. Ekhon mui sangotte tahole no paribo ar. Bujoj? Ta Sontoje jodi geni hok, ta hoda sunok, ta hoda mano, 810 bojor deba bekkan Bangal. Hon Sontoje? 800 Bangal jodi more dile, ei agi de de bote, hon Sontoje? Tomare manuj bili gonne no otto, e more bele sogodi degon de, bujoj? Mui jodi thakur no odung, Rangamatte ulle sat golle, hor babu, latte sat golle kutat, sati oje re majjon de bum bum latti ole ho. Hugul, hugul latte ba latti ole. Tumi gotte MA pass babu, bujoj? Ei jalai, te, mui do bereyung, Sontoje geni, ei je mui no jem ar. Te Sontoje geni hole Sontoje hoda to to. E 700 bole bekkan Bangal hor bon. Ar Sontoje bole hono hote Changma honi koyo no heya. Bekkun maramari guri muri je. Hiyo? Eto gyanan ni gyanan ho. Te buje no pare te noi. Idu bole hi hote? Itun jeba Rangamattun. Ta pati ai. Idu je pre, pre. Mor attiyo hudumbo manuj eccho. Bhante, mor attiyo hudumbo manuj. Mo puo BA pass gojje, Sontojo badi ye, niye, niye, pass gojjon. Bohut attiyo sojon, Renggong, Solok, attiyo, mo attiyo sojon. Ejon de se milegun de, ye mole ji bon hoi, pijenga ji bon hoi. Te honde bhante, mo puo BA pass guri, Sontojo badi ye mare loi. Te uo ije guri siyangan, 110-tun bele bej jon muri. Bana BA MA, bujoj? Ekhon tahole judi Sontojo hoda dhoro, egun ogyan de je ta padigun, bujoj? Igun judi gyan odo, ami manuj mattong noi. He? Tayo ogyan noi, Sontojo kejjai gore, soman biye de, ori. Oyo ha, ta padigun, udare guli goro goi, prak. Se mole Sontojo manuj ebo ni ar. Tahole ei mui tomare hong Sontojo padi, Sontoj, judi ini goro, muri gele ar manuj jano jakkoi, siyal, kugur, posu, pokki, bohut din mui je mui dukko pejong, bujoj? Ekkan do oye, tara do mui lokke uri pattung noi. Moronor por, ar ekkur sununge, thagure hodon diye more. No maniye padi. Hodon de bere, Bonobhante dagile ami ebong. Bujoj? Mui dagi pattung noi ya. Kiya? Mottun bol nei. Hoda hobar shokti nei. Baba heno ara hor, bujoj? Khali mui no pari. Te aro dagiyo parong. Te dagi parong. Tara sunile na hodani. Tara bujile na. Judi no sunon, judi no bujon, moro birokto obo, tara birokto obo. Te iniyo suni agon na sibe gyan. Jar chittot gyan thai, te suni. Bujo? Te buje hon na, je porodhormo loi no thai, sodhormo loi thai, te bujile te sodhormogan gore. Tahole sodhormogan thele, gyanan thele, te su oi jai. Bujo? Ekhon mui so, idu je tumi Buddho dhormo, borbo uno hei, bujo, borbo uno bor su jalo hoi. Bujoj? Mokkuno hei, age honde mokkun dharmik. Taiyo sadharon. Bujoj? Age Changmai honde mokkun dharmik. More siniyo bandi bala thagur nai. Bujoj? Taile Burma do gom thagur nei. Bujoj? Te ija lai, ija mo sittiuno hotte, mor onumoti sara Lanka, Burma, Thailand, America no jeyo. Mui bortoman thakke no lagibo ha Lanka. Kebol matro ei Tripidokkun judi pele, igun 16 dhormo skondo, Buddher upodes, Buddher sikkha amattun nei, bujoj? Igun ekhon saotte, ei boi puri puri saotte ai. Burugune lekkon beyun ten. E doctor bini moto burugo thik age. U sigon sigon boi lekkon burugo ani dole ai. Bat, u batil. Thali mali ekka ekka gotto kira mul gronto igun, bujhoj? Mul gronto hi diye? Egun. Te egun tumi Borgua, Changma, Marma mili e boiyo songgroho guri dibar ani so. E tattun bichar gojjo, e tara bichar golle ki sari ye agon bele, bani ye, building gojjo, sibe ekko company ai. Ui e tara jonni, te se tattun tui anile tui anibe goi, te ale jidukko pare ai, 10-o, 12-o, tattun hini ana goi. Ekko bele sabe ye, bani ye, bujhoj? Sundor bhabe bada. Te igun agon kije jogi. Sonyo pujogun bobat. Bujhoj? Te irattun je bichar no oiliya. Te binoyun, igun do binoy jogi de. Jondile gun binoy. Binoy do agon. Bekkun ecchon binoy. Te sutro ser bhagor ek bhag ecchon. Ar tin bhag agon. Te sutro gun olo te Obhidhormo. Aro onnanno boi. Te se boi bekkun jodi ani pare. Te bujhoj? Te lokoniti, rajniti, dhormoniti, siguno agon. Te ami potte MA pass, doctor, ami lokoniti sabebong, rajniti sombonde sabebong, dhormoniti sombonde sabebong, ejen je guri lagette doctor degree, program do yo pat noi. Program ongso te yo MA pass, iye double MA, te yo gai no pare, no pare hor mui, pajjon somar bidu MA pass. Hi hotte? Ei, bujho? Te ekhon ar Chakma MA pass o bosu bijan oi. Bujho? Ei, tahole ekhon so, te Buddho roman jodi no golle, hi obo? Odo bate jeba, obayot puribe goi, ei, ei jagani bekkani aro. Bujho? Te miyoni jaga do bekkani areyon. Bujho? Te sonto dikki geni ne ogeni hode. Ha, geni ne ogeni ho. Ta hoda iya doro. Hei, hobor no bujhoj. Ittu mara ki gore ta padigun jan. Bra, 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 bra. Behub asi mara iya doro ta hoda ni. Eh? Siguna bole koi norogot. Hona. Sonto do bole koi norogot. Te tara no ejono ata, bujhoj? Te sonto do bole kune hotte, Changma gun bekkun muri. Kiya? Te dangor oi no pare te, bujhoj? Te do nis satto je gulung are, bujhoj? Te son mui hong, tara je India jeyon, mui se hoda yo hong, more hoyon de, India tun. India re hijja loi no de, bujhoj? Larma, tui koi Deban, na Karbari, naki Changma? Hole Chakma, sadharon Changma re no dim. Esi niso daro je, Larma ekko hi? Larma bole nang dibo je, Larma ami no sinbong. Ami Deban, Karbari, Tijia igun dangor. Larma ami no dibo. E ekti karon. Ar ekti karon majjon de, dhormo no manon. Ta Shanti Bahini ne hi diye? Dhormo no manon, e di karone. Ar ek dagi communist, Bharotot do communist konno baje. E tin di karone loi no de, bujho? Bujhoni? Khobor do bujho? Dilun mele loi. Bharote hi hi ekkan oide Larma porijoy. Mui Larma no sinong gotte bele. Chakmar moddhe khutu hi dangor? Larma do dangor noi. Te Changma, se degonte Larma bo dangor. Sonto ekka hua. Salar manje hua hua de. Thakele udi udi oi paribo. He? রাজপথ পাই যদি নিচের সন্তান, মূর্খের তনয় যদি হয় বিদ্বান, সমস্ত জগৎ দেখে তৃণের সমান। Mui gorot thakke boi pujonge. রাজপথ পাই যদি নিচের সন্তান, মূর্খের তনয় যদি, murkho anjo hua jodi MA BA pore, no paribo ar sigun do arte. Ei sonto silokke iye bujhoj? He? Bujhoni? Ekhon ta tumi hi guriba, hi ta hoda duriba na suniba? Ta hoda jodi doriye, le mui no parim ar. Ta hoda jodi doro, he? Ta Shanti Bahini party, bujhoj? Hom. Accha, odor bajjo. Uno sej guri eke, Changma. Mui judi thaul no udung, ranga bacche oile sej guri jekkun, aro mari jekkun, bujhoj? E Shanti Bahini thakke de, mo mon sej bele hissu no goronde. Ui Bonobhante te duk pebo, ami judi Changmagun mari, teyo Changma, te duk pebo, hi je bele no goronde. Tara ama raja bujo no doradon, MA pass-o no doradon, Santosh Joshi-o no doradon, tara bujhoj? Santosh Joshi sadharon manuj je, sadharon MA hujje de. Tara ite geni hoda tumi. Te rajniti siniye, dhormoniti siniye, somajniti siniye, andaj jei te dangor bacche satte. E te dangor bacche utare marer, etare marer, ore hola. Te mane se pap no or, e ja pati jibone matton, e mole norok tui ekkui. Te muiyo no parongor ni buro oyong, ekhon mui hi gurim ho, te no mani ja pati une onde bole, Bonobhante dagile ami ebong. mui dagi parong. Tara judi no sunon, tara judi no bujon, te mora birokto obo. Ini hi lagette geni, jara geni, tara sunon, jara sodormo, tara bujon. Tahole hi loi dele suk obo de? Gyan loi, sodormo loi dele ihokalo suk, te porokalo suk. Te Musulman sikkito ejon de dagattun ami yo gom pei, uttom pei goje Buddho dhormo. Sa, ore soto dagi eto nei ju. Santojo hoda judi tara ta padi gun ta ju no tong no tara te. Santojo padi judi ko mu hojongor, ta hoda no sunibe, ta hoda no sunibe, ko je Santojo gyan nei. Hudukko manuj mare bile, Santojo bela mare bile, bujhoj? Ki e ranga baccha tun jande pare. Solo hat debak, prek. Uri debak, prek. Santojo pabon na hoda. He? Pabon, ta to ogyan, murkho. Bujhoj? Ta pije, e sinta gotte gotte indi sorkare hotte ekka bekkun moro. Bek Changma judi mole, ina Bangalun rabo dibekke. Ta buddhi bosi, ta mui gure tomare bujei no parim. Bujhoj? Santojo judi thaja noi re, Chakma gune ba dongso guribe hoda Santojo. Hoda to tumi khol marba. Ta dongso hotte. Ei idi ek ta padi agunde hul hulu uja. Bol mal bel majjon doje bole idu ojo diye bante. Santojo padi ule ga bet gotton. Mo ki? Hole jene jai, pret, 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 pret maron doje. Era ma to jande, bujhoj? Sile khona um de de. Ta Santojo geni honi. Hani geni. Murkho ha. Bujhoj? Ei, accha, ekka mui hoda hong. Ore sunongor, balo sunongor. Khali jeye bele idu edo sa. Moloi dosong do matte. Khali jeye. Te mui hote te kete ebo de. Te mui ne gene degong. Tar ekkan hoda. Te gom gom Bangal hani u. Ei ain bola. Ani, ani. Ene bijor guri bile apuni to gyane, dibbo gyane স্বপ্ন দেখতে পান। এই পাহাড়ের মধ্যে ei hill state-to sason guri pare ba, sene upojukto manuj agon ne nei, bhante tui more ho. Paharir moddhe ki Chakma, Tibiriya, Mog, sene upojukto manuj agon ne nei? Ami iyan sundong se. Hali jari hodon de. Mui do jiyan degong ho buribo, mui do degongotte ikko upojukto manuj no degong. Bujho? Ta mui do upojukto manuj nei, igunore jodi rajotte sason dile, tara harap guribe. Karon ta to gyan nei. Te hali jari jodi holo, tahole bhante ei hill state-to hono sason guribo? Tui upojukto manuj no dega jidu. Tumi Bangalire sason goro jidu. Bujho? Ei, tumi Bangalire sason goro, Changma sagori dibe, keu tui Changma sagori, ya, sason guri patta noi. Bujho? Ekhon so, ei Santi Bahini so tumi, era jaga niyo dilak, are, hona, hona, hona sasti dibo tara Santi Bahini duon. Jaga niyo dilak, are, Bangalun dilak ki boje, hona. Te mui ikkure jaga jaga bereyong, mottun ene sendal lagegoi, hawa gele gilung birat ikko mat. Dal lageyon. Mui sor gariyan thammi, bhante ibe amar iye Changmar el, bekkani gore Bangale hari loyon. Birat bil. E jaga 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 ai. Te mui ote mui no parim ar. Bujhor? Bek dangor bil hari loyon. Bujhor? Bhat kilo heba. Bujhor? Te indi bujhor ino re. Te accha, tomar sedamo udi he tumi noi arotte. Oni, tomar sedamo udi ye, aro te on. E Santo tumi gyan deno. E yan yan odo. E meyoni huliya, iya, Boalgari jodi ki jaga siyan? Mirung, Mirung. E jugur more ekko meyoni huliya Santi Bahini huliya de bande jugur sondo liya gojje de. Hoide bekkun hoide de India niye, India niye na Bangalur boje de India. Te hotte gom kam gojje. Hi hotte? Ta Santo da gyan age ni? Te jatibo no sarte. Te sarte, ta sartobo sarte. Hona, ei je te Santo da padi huruk gora kon, mo hoda doro, ta hoda no sunibe, ta thok te gai. Paribarik guri. Santo da padi ami Santo da paribarik guri jai. Somar bile je manuj marte, are hona. More bekkani hoyon di, ekku mane um der, omugore guli gora oi, peret. Undi, undi da bohut more mile hudi de bhante, mo ubo BA pass gojje, MA pass gojje, Santo baje niye mare elon doi. Su more attiyo huru muyo agon, mo jo ejon de ejon. Bekkun hotte Santo padiye majjon uji. Bujhoj? Te ekhon hi gora jai? No maniye bole idu bole dakkung hile. Edak saon de. Te mui to dagi parong. Judi tara no sunon, judi no bujon, to birokto no obo, ini lagette gyan lage. MA pass ole no obo, BA pass ole no obo, gyan lagette. Gyan ete buji, bujon? Te Santo manuchchune bekkun mare felan. Aro bole ekkune hotte Changmagun bekku muri. Bujoj? Hoi, Changmagun hi hotte? Bekku muri, sini hi te no barette o. Mui to Sontu ekbar ije hoyong, tui kune moju ebatte noi. Tara huyong, kiyo? Moju udi esot. Ki wakke manje, ui sede no maili or, bono manje su, boji holo uji. Oi, wakke o. Sede no mare na. Bono manje yo boji uji uji. Bujoj? Boji, ari mane na boji no mari uo. Ya, se ye, sede no mare na, ha. Te bono manje yo der di de. Ei, manje hola na bakla. Ei, te baddo guri sat ka buli tar bujoj? Te siyan. No maniyon judi bujuan, mui judi bujuan, bad biyot hojja no gojjo ar. Tumi ogyan doi no thakko, gyan doi thago, porodhormo no gojjo, sodhormo goro, ja bade thik age, thik age hole ami manibong. Te tare manibo aro. Ena mui gele bidiye hon, bhante hoda duribong, bhante hoda manibong hon, sini hon. Mo hoda no bolle mo hoda bekkun no puribe guriye bujoi. Sondor yo dukko ese. E mole ar manuj no goya. Ta padigun, ini jodi no eron, mole hona, ar mui chotto edon siyal, kukur, poju, poki, seka sugu bani. Ei jala mui tomar hongotte ekhon jodi dagi, sodhormo ar gyan. E Changmat mui theke thaguriyo. Ama atte uo mui seka siyo. E tara tara buro buriye hoda honni. Na, ja su uye uye, je no bo asuk. Buro hi? Ki honde ja su uye uye gabro lokke ai. Asuk no obo. Ei, tomar oi ekko suk gori age ne, no thabo de noi. Ei, suk nei. Ei, aro mui sunonge. Jemon ekka dugura loi, jemon ekka dugottun sajje goi, Changmai hone no hon. Ei, se ekkan, aro honde mutum. Duk pele hi honde? Muri jidung. Ei je murho. Murho manje duk pele hi honde? Mutum. Muri jidung. Hone no hon Changmai. Ei, murho hi honde duk pele? Muri jidung. Bujhak, ekhon so. Tahole ini ki gyan nei, abar ki sodhormogan obab. Te ekhon ei je mui prothom, ei boiyun tumi dok sangotte. Hono parong iye, te bekkune danju. Ei boiyun. Te ani ani, te Chakma Borua, ei MA doctor. Ei doctor jodi 50 jon, MA jodi 500, bere mui kune. Bujhoj? Doctor 50 jon, MA ki je, iya, 500, bere. Hei, Santosh, hudur pojjot? Ode, ode MA, tui to sadharon pojjot tui. Heda moi to doctor, MA, PhD, ain, ain sinoj, rajniti sinoj, ye somaj sinoj, dhormo sinoj, andaj jodi noi gorte ho, te ekhon tumi bole buro buri toma, edokke ye buro bole osikkito guri ai. Mui onek jaga sunyong, Santosh ode geni. E Santosh oda dol diye, je dore te norok puribo. Ta to gyan nei. Tara mottun poramorso gora usit. Ei je GOC, Sorojit mottun poramorso loi di. Ye tara phol biyon bujhoj. Te brigade, mottun ka hol ka poramorso loi di. Te andaj jodi ye manuchun udare maro goi, idare maro goi, ola! Sini ki? Tarare mari nai te dangor do satte. Ore udari, Santosh ki hona? Sini pabon na punyo hona? Ei, te mole ar manuj jebo ni ar? Ei, tatte mui dukko der. Ei, Santosh bade dukko, judi hon, ar ami no guribong ar. Bujhoj? Tahole saribo goi. Ar judi chok guribong gol, mole ene guri jokkoi, bujhoj? Ei, te ekhon sikke ai, tumi je iccha bekkun ela, ei, ekhon dhormo gyan, dhormo chokku ole goi, te obaye no gore goi, bujhoj? Ekhon mui onurod, ei Surojit dhormo school-o boiyun, judi age sabeye age, sigun kinile oi, daga, daga ne baji. O Sitiang, ikko company boi te sabeye, ami ittun computer-ot tuli tuli dinni, oi Sitiang ikko company ete sabeye, bade aje, oi tui balle, te balle, kini kini ana goi. Bujhoj? Mone hole 500, mone hole 100, sani Tripitokko goda. Bujhoj? Te Tripitok no laiyo, no bare kiya? Mui kintu mini lulung. Onege manje honde, bade tottun boi ene. Si ekkan hon. Musulmane yo hon, borgo yo hon. Tottun boi ene. Tui andaj guri hocche tui. Boi ene. Bujhoj? Te tanga oi boiyo lage. Tripitokko no lage, tono ta guri no pare, bujhoj? Tripitokko oi je niyai. Ei je boi lage hine, te idu ami, idu ene ki puribonge? Pali. Ar Tripitok. Ei Paligun potte lagibo de 3 bojjor. Te Binoy potte lagibo de 4 bojjor. Sutro potte lagibo de 5 bojor. Obhidhormo potte lagibo de 5 bojor. 14 bojor Tritokko pora oibo. Pali pora oibo de 3 bojor. 17 bojor jong polle ekla dhormo jebo. Te Tripitokko puri milai motte. Te juro guri di thai, ene nirban suk oye. E rajyo bade te uda bujuga gom macche, ida bujuga gom macche. Tripitokko purinei ai, Pali purinei manje uju ekko no mari uri de bujo ai. Se ekka juro guri nirban suk oye. Hoda te milai motte Tripitok pondit, Pali sastro pondit, hoda no hoibo ai, chup, nirban suk. Tui sibe hoile mui idu janang, mui Pali idu hojiyong, mui Tripitok janang, e rajyo bade sini ye huye de. Meyun tei, mui Tripitok sastro janang, mui ye de Tripitok sastro pondit, mui suni riyong roi. Te tara tendole te kanto je de, te do Tripitok pondit koi. Siyan manjore diyeni ye, tara jogode hi hoi? Siyot hi? Rup hi? Rup somudoy hi? Rup nirod hi? Rup nirodor podoy ba hi? Bedona hi? Songga hi? Sanskar hi? Bigyan hi? Igun podoy ba hi? Ta dayok kore ligile tara jon doi. Loi. Dinedi more dage, idu aje. Nga hi? Oi, iyan mui do hoja no parongor iyan. Mui hi uttor dim? Mui do hoja no parongor. Ar tui bele Tripitokko bijarot, iya Pali sastro bijarot pondit, ar tui no marile hona paribo? Hoje mui monot nei, hoje mui no parim ar iyan. Bujoj? Bujoj ni? Se proshno ei je tumi je tattun gyanan nei di. Bujoj? Akkan hoye nei, pojjonge guri belong goi hoi. Pojjonge ini giriye monot nei. Bujoj? E tattun gyanan nei di. Bujoj? Ei je ami rajyo bondole no thangar. Bujoj? Eini gotto sale, egon silunge, mui ikko Burma boyot piyonge. Poro hoda loi bele no hobo. Boiyo hoda loi no hobo. Puthigoto bidya loi no hobo. Nijottun bele puthi udile, te Buddho te dege, mile mottore. Te dege de ei milebo gyanan oye. Ugure so matre orotto potto oi jai. Gyan no thele no mane bujo ar. Buddho te dege, ei morottun gyan oye. Te dene de, horo matre orotto oi jai bode. Bujoj? Te ijara ini hi hotte? Poro hoda loi, boiyo hoda loi, puthigoto bidya loi, ini bele no obo. Nijottun puthi no udile, udai, seyo hun, siyot judi agun no thai, dinno phun dole agun udibo ni? No udibo. Te agun dole udibo ho. Iyot, iyo seyo huno dokke. Tomattun judi gyan tha puribo, mui do ekka phun diyong te. Te agun dole phot juli udibo noi. Ei je dhormo desona goran, tale agun nei seyo hun, phun deba otte bujo. Agun nei seyo hun, phun deba otte. Se dinno phun dile udibo ni? Kiya agun nei di? Ei je mui dila tomar jodi agun ma otte bujo. Kiya? Tomattun gyan puro uri bujo. Ini Buddho dhormo siyonge nijottun no udile hona. Nijottun no obo ini. Te more hona dette, mui nije nije udette bujo. Nije nije to hoda hote, ini bele nije nije uda bolibo. Horo hoda hoi no ai hona. Bujoj? Te mui judi gong, sonto hoda no bujjo. Sigun ogyan ole daj, ami sonto hoda bujibong. Bujoj? Ar judi gyan daj, oi, thik hoda. Gyane hobakke. Te sonto judi goi, tui sini no guri. Te ogyan ole, ai mui gurim. Ar judi gyan daj, oi, bhante bhul oye, mui no gurim ar sini. Hobore no hobore? Gyaniye honda bujoj, gyan kare hoi? Te onyai no guribo, oborad, bhul, golot te gotto noi, ibe oide gyani. Gyani kare hoi je onyai, oborad, bhul, golot no guribo. Te ogyane hi gore de? Onyai, oborad, bhul guri belai. Te tumi jodi gyani o, hona, hono onyai no guriba. Oborad, bhul, golot, su oi jabo goi, bujoj? Ei songsar dagi ogyan obosta, onyai obosta noi. Te ubot ubot dagi jok guli gora goi. Igune jadon. Udu de, bujoj? Te Parbotto Bhikkhu Songho, mini je majjon, tara bela hoyon de. Parbotto Bhikkhu Songho nirdesh ase, tomare ami majje. Bujoj? Tahole Parbotto Bhikkhu bekkun murkho de ai. Mui honi de, te Parbotto Bhikkhu Songho gila dora don. Iyot to ekko, mui to dilu ekkon hajar hajar lakh lakh gori pailung. Bujoj? Te Parbotto Bhikkhu Songho dora, te ekko birat company bane duare. Bujoj? Igun hi maramari gocche hote noi. Hi hotte? Dugottun mukto obatte ai. Ha? Nirban jebatte ai. Buddho dhormo hi ha? E dugottun kena mukto oi paribo? Kena nirban suk guri paribo? Ta dhormo an se dokke. Hono bele era macche ebak sebar, gom madi biyar, sojja olo sinni noi, bujoj? He? Te ei jagai, te kette satte kule biye badeyo buji bata noi. Doctor no ole no paribo. Dilere bujile bujoj? Hona? America.